Halak Batak ingkon do angkuanta, secara kekerabatan luar biasa do hita. Boi do hatop pajumpang halak Batak, baru sahali pajumpang alai tor hatop boi martutur. Ndang dimiliki na asing. Ai do ba na olo heran na asing mamereng halak Batak. Bah, ai tabo ma hamu guang. Ai naung marsitandaan do hamu. Ba ndang on dope pajumpang. Alai tor boi do hamu marale-ale. Ai ndang hinata nuaeng. Marga Manurung au inna. Adong dison Tambunan? Sianturi? Minimal marga Pandita. Ingkon wajib do dongan ni tua tulang. Karena memang sudah seperti itu. Na paduahon, halak Batak terkenal lo sebagai orang Batak yang gampang mengadaptasi diri. Tu dia pe halak Batak mangaranto, pintor cocok do i tu lingkunganna. Benar halak Batak nga godang malo marbahasa Sunda. Malo marbahasa Betawi, atik pe logat Medan i torus tarida. Na naeng dohononku, banyak hal yang harus kita banggakan dari orang Batak. Sahat ma muse tu budayanta siganup ari, perkawinan dohot angka adat na asing. Boha, denggan do? Denggan maratur. Alai ra mungkin nga ingkon adong sibaharuanta hombar tu angka partingkian, hombar tu angka situasi. Nga ingkon robaonta ra sudut pandangta mamereng i.